Ganon. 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 Ganda. Lagyan natin. Blush on. Blush on. Ganda. Sa taas din. Only there. Ah, si Pia naman mag-isa. Lagyan mo daw si Kuya Andrew. Ayoko. Lagyan mo daw si Kuya Andrew. Hindi dyan. Lagyan mo ako. Yan naman. Ganda naman. Umalat. Ayan. Oo, dirty na mo. Ano na daw? Tanggalin mo yun, tanggalin mo yun. Ganda naman.